Yo, what's up guys, back again with me Firman on channel Firman Faris 11 di video bagi-bagi. So guys, untuk video kali ini kita bakalan bagi-bagi sound effect yang bertema Swiss. Oke guys, sebelumnya itu gue minta maaf banget karena gue nggak upload video pada hari Minggu kemarin karena gue ada kesibukan di hari Minggunya. Oke guys, untuk sound effect ini kalian bisa pakai di video kalian, dan ini untuk kalian yang ingin menambahkan transisi di video kalian, misalnya yaitu perpindahan video sebelum ke video sesudah ya, atau di skip ya, dipotong gitu. So ini ada 99 sound effect yang berbeda-beda yang Swiss ya guys. Sini gua bakalan kompres ke file zip. Oh guys, untuk downloadnya kalian cek aja di link deskripsi untuk downloadnya. Oke guys, untuk cara pengekstrakannya kalian download dulu aplikasi yang bernama Z-Archiver di Play Store. Setelah kalian download aplikasi Z-Archivernya, lalu kalian masuk ke aplikasi Z-Archivernya, lalu kalian cari folder yang kalian sudah download di link deskripsi video ini. Setelah ketemu, kalian klik satu kali folder tersebut, lalu pilih ekstrak di sini. Setelah itu akan muncul satu folder yang berisi 99 sound effect Swiss ini, dan size-nya itu 13 MB aja, jadi kalian bisa download satu file dan kalian bisa mendapatkan 99 sound effect Swiss ini. Oke guys, untuk sound effect ini kalian bisa pakai di aplikasi di Android kalian seperti KineMaster, Pro Director atau Viva Video, dan untuk di komputer juga kalian bisa pakai sound effect ini seperti aplikasi Adobe Premiere Pro atau Sony Vegas Pro. So guys, untuk video bagi-bagi kali ini sampai di sini dulu. Jangan lupa untuk like, comment, and share, dan jangan lupa untuk juga subscribe channel ini. Nanti akan ada video bagi-bagi setiap hari minggunya. Dan jangan lupa untuk komen di bawah untuk bagi-bagi selanjutnya ya guys. So stay creative and bye.